Food Alley's back, Solid North. Apaman nga malastres ti malem, mangrugin nga glukat dagiti 20 ket inem nga stalls ti Food Alley. Mapa takoyaki, coffee and fraps, pastries, refreshments, shawarma, barbecues, ken street foods, name it at daditoy. Tapno saan ang masayang dagiti stalls manipod iti naglabas a Kawain Festival na panunot ng ti gobyerno probinsyal alukatan manen ti Food Alley. So masayangan kami nga mang dismantle dagiti vote and stalls. So nag-create kami ti proposal nga i-maintain diti stall. Tapno makatulong pa yan kadagiti entrepreneurs tayo, dagiti vendors tayo nga agka-generate income. Lalo kadagiti kasto nga sitwasyon ti biag or crisis, ganwat mila nga makatulong iti vendors tayo. Tapno manayunan iti income da. Actually dagiti vendors tayo, damat lang dagiti regular nga stall da, regular nga pesto da. Pero detonated kanya da nga space dito oval nga inawagan tayo iti Food Alley. Dakkel met lang nga may tulong kanya da nga pangnayon met lang iti income da. Maliban di GNT pespesto damat lang nga regular. At dapay nabukel a set of officers ti lugar. 100 pesos kada aldaw ti bayad dagiti entrepreneurs para ti maintenance, garbage collection ken dumapay. Libre ti renta ken kuryente da iti lasod ti makabulan kas paset ti dry run. Dati kami dry run, ma'am. Dati kiti pang-evaluate tayo. No, DJ propose tayo nga rent na monthly. Kaya ba nga i-sustain or viable ba so na bayadan da DJ renta? Yan ti i-kontrata yan ti income. No, kaya na ba nga i-sustain? Tanong kaya or no, na marigatan so na yan ti propose nga 5,000 nga rent monthly. Mabalin mi i-adjust, i-lower or ibababa mi DJ renta. Tapno lang masuportaran tayo dagiti entrepreneurs tayo. Kasi dito itatamam plan mi dito nga no malpas sa ting event i-organize mi dagiti vendors tayo agbalin nga may isang nga co-op. No nagbalin ako cooperative may ado ti maalad ang benefits no dakati may isang nga co-op. Especially makaalad pa iti support from national agencies tapno manayunan iti knowledge da may kanti trainings, financial management, may sorwan tayo nga agwa ti branding, ti products da, ti food preparations, ken dadto mapay nga serbisyo nga gapo iti national government. Ibilang ni Jeda nga amang nga ad-ado ti mapastrek na ita, no maidasig iti may sapay a pesto na. Mas na may metoy, ma'am. Kasi mas ad-ado ti makitkitak toy kay sa DJ. Kasi DJ lalo tatakot kuan bakasyon. Awan dagi jay student nga may gumatang kasi. Actually kahit dakkel na tulong para kay nak dito. May ted ko mati may kak mo diyan ako sag paminsan no mapan na bang bisita di ayan ni. Kasi adda ni so 90 father side ko. And then nag-decide na mag-business tapno matulungan ni Suna ko mapabasak to kay tapnohan lang umasasan ko lang ti kani mama. Daytoy meten ti maikatlo agundawin ni Beverly ang magkipaset ti food bazaar. Idi nga min naglako na chi plaza di December, ma'am. Okay ti benta. So nga kahit ko nga ituloy-tuloy kasi adumot tatatag birok kanya kung adda presto. During the first dry run, kumusta dito? Okay mat, ma'am. Hanamot nga ma-0-0. Dito yung aming business ko, ma'am. Kahit pang nayon laang. I-income para ti gastusin nga inalal daw. At dapay mabuya a live band iti Food Alley kada rabi iti Biyernes, malaksit iti masungat a Biyernes Santo. Nainget met ang maipawil ti panangisirek ti makan ken arak ti lugar. Solid North, visit now and satisfy your cravings at Food Alley. Jessica Boreta, Balitang Solid North.